Psyché, petite âme, psyché mélancolique, dors. Lys d'aurore surgit des heures ténébreuses. Tes bras souples effraient tes lèvres heureuses. On rajeunit mon cœur et réjouit mon corps. Et tu m'as cru, petite âme blanche et farouche, telle que ton désir vierge encore me voulait, pendant tes longs baisers de miel pur et de lait, tant que l'ombre a menti comme mentait ma bouche. Nulle parole et nulle étreinte et nul baiser n'ont trahé la douleur secrète du cilice, mais éveillé avec l'aube révélatrice, tu frémissais, psyché fragile, à te briser. Si le jour dessillant ta paupière sereine, au lieu du doux vainqueur que rêvait ton émoi, te décelaient mes poings crispés même vers toi, et mes yeux éperdus de colère et de haine. Car je te hais de tout mon amour, ô psyché, tous les jours à venir et les futures heures, et les perfides flots de larmes et de leurres qui jailliront un jour de ton être caché. Mais avant que la nuit divine m'abandonne, avec le dur métal des gouffres sidéraux, je forgerai le masque amoureux d'un héros, rieur comme l'avril, grave comme l'automne. Mort vivant sur les lèvres mortes d'un vivant, le masque couvrira ma face convulsée, et maintenant que l'aube éclate, ô fiancé, chez qui la femme, hélas, va survivre à l'enfant, éveille-toi, ouvre ta bouche qui s'étue. Tu n'entendras de moi que paroles d'orgueil, et je me dresse sous les morsures du deuil. L'or et d'or est pareil à ma propre statue. Eliane, des jours et puis des jours ont fui. Je me souviens de cette joie ainsi que de quelque étranger. Et c'est une fierté encore que j'exagère, tout le deuil enclos dans les plaisirs anciens. Mais nos baisers furent les fruits des Hespérides, dont nous avons mâché la cendre, seulement la cendre, le verger solitaire et charmant, n'a pas calmé la soif de nos lèvres arides. D'autres sont revenus semblables à des dieux, de l'île où par orgueil nous nous aventurâmes. Les guirlandes d'amour alourdissaient leurs rames, et la galère en fleurs émerveillait les yeux. Je ne jalouse pas leurs fanfares de gloire, ni les pavois, ni les étendards éployés, dont l'ombre rouge flotte auprès des boucliers. Leur songe était moins beau que notre ivresse noire. Ils gèrent en ce jardin fouetté du vent brutal, plus fiers que les héros au soir d'apothéose, tandis qu'autour de moi les nostalgiques roses s'effeuillent vainement vers l'Orient natal. Je t'aimais, les dieux ont dénoué nos bras, et nous vivons à la dérive au cours des heures, et je n'entends plus quand tu ris ou tu pleures, mais je viendrai vers toi quand tu m'appelleras. À la dérive, tes palais au bord des fleuves, d'impérieuses voix m'invitent dans la nuit, et par les aubes, mais qu'importe. L'eau s'enfuit, et je ferme mes yeux aux chevelures veuves. Je sais, l'hôtellerie est pleine de buveurs, où mûrit la lambrusque et la rose trémière, et les raisins gonflés d'aurore et de lumière
verse les vieux soleils dans les cerveaux rêveurs. Les sveltes baladins, les joueuses de lyre, et les masques d'amour y glissent dans le soir, et la terrasse est vide où je pourrais m'asseoir. Je n'aborderai pas au perron de Porphyre. Nulle reine en manteau de pourpre et d'argent clair ne tendra sur le seuil ses lèvres vers ma bouche. Voile noir, carène noire, ombre farouche, la nef sans gouvernail s'en va jusqu'à la mer. Et je m'endormirai parmi les vagues vertes, parmi les mornes flots sans bornes, à moins qu'un soir, sur une rive heureuse, au sommet de la tour, dominant la vallée, les terres désertes, tu ne paraisses dans ta robe de soleil, et tu ne m'offres en un geste qui pardonne tes cheveux éployés plus riches que l'automne, et les baisers anciens plus doux que le sommeil. Je ne sais plus dans quel chemin, ni sous quel cieux, la reine de mon cœur, la reine de mes yeux, la souveraine de mes larmes ignorées, qui tord ses cheveux l'or fauve des vesprées, passa sans un regard vers mon front en exil, comme un soleil d'hiver oublieux de l'avril. Hélas, les lys sont morts, les roses sont fanées, impitoyable deuil défleurit les années. Elle ne connaît plus les choses d'autrefois. Son oreille infidèle a désappris ma voix tremblante et les paroles murmurées, et le frissonnement des étreintes sacrées. Et maintenant, je veux en vain m'interdire les jours et le passé divin. Ma lèvre qu'elle sut délicate naguère, est chaude d'une bouche et de baisers vulgaires, et j'ai bu pour marcher dans l'ombre de la mort, le vin des matelots et des hommes du port. Mais cette ivresse est triste, ô reine, et je t'implore, reviens, fais resplendir la gloire de l'aurore, jette sur le bois nu un manteau de printemps, et par les sentiers des roses que j'attends. Sois bienveillante, ou si les beaux jardins des rêves sont clos pour jamais, soit les heures seront brèves, où je vivrai dans la lumière et dans le bruit, et je descendrai seul les marches de la nuit. Par quelle cruauté des implacables dieux, si loin des jours royaux et pavoisés de joie, un soleil tel que les anciens soleils flamboient, et tes cheveux en fleurs épouvantent mes yeux. Parmi le deuil, hélas, où les ombres tombèrent, que me veux-tu, sourire impérieux encore, qui fait se réveiller avec un sursaut d'or, le prestige menteur des aubes triomphales? Ouais, tes lèvres m'étaient douces près de la mer, et sur la fauve grève où dormaient les carènes, gonflaient d'un chant si pur les conques des sirènes, que des oiseaux neigeaient autour de toi dans l'air, et que le souvenir des ailes éployées palpite en mes regards éblouis. Ô rayon, éteint, vol disparu d'aigle et d'alcyon, voix morte désormais sur des lèvres souillées. Voix morte et pour moi seule vivante. Je voudrais ne plus l'entendre et que la terre devint noire, et que la nuit sereine engloutit la mémoire de ta beauté semblable aux roses des forêts.
Mais l'ombre décevante est encore hantée par les dieux importants qui défendent l'oubli. Et la poignante fleur au calice pâli sollicite toujours ma bouche ensanglantée. Hymnis, face d'ombre, je viens à toi. La nuit m'emporte. Poussière évanouie au pli blanc d'un linceul, par le vierge oublié que j'honore seul, d'une fleur morte hélas, moins que ta grâce morte. Je viens à toi qui dors au fond des siècles lourds, et dont le pur tombeau fait les lèvres fidèles. Je n'ai pas entendu les mots qui naissaient d'elle, ni goûté la douceur des tristes amours. Mais je pleure ton corps et son charme équivoque, et les baisers trop lents qui l'auraient effleuré. Chair de jadis, désir dont je me suis leurré, parce qu'un même appel de Buxin nous évoque, vers les mêmes cyprès noirs et silencieux. Vain appel, vaine ombre et menteuse fanfare, jamais je ne clorai de mes lèvres avares tes yeux désenchantés qui connurent les dieux. Sommeil loin de moi près de la mer antique, sous un ciel insulté par de confuses voix, où la vague qui chante encore comme autrefois entrechoque les mâts du port aromatique. Toujours l'âpre soleil et la foule et l'embrun, loin de moi, troubleront ta poussière ignorée, et l'inutile fleur que je t'ai consacrée ne réjouira pas ta cendre d'un parfum. Viens respirer l'odeur des vignes et des fruits. Ce soir te sera doux comme tes longues nuits. Hymnis, enfant qui dort depuis 2000 années, et par le souffle lent des sentes où je fuis, les roses du tombeau ne seront point fanées. Je te dédie, enfant, la mourante forêt. Elle se part encore malgré son mal secret. Tu ne reconnaîtras sa noble agonie. Vierge dont le front pâle et fiévreux se paraît, d'or royal attristé par la blême encolie. L'automne funéraire embaume les halliers. Hymnis, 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 tes cheveux déliés, libres du bandeau strict où tu les emprisonnes, ont frôlé des santales et des girofliers, et se sont enivrés de cruels automnes. De plus calmes parfums, ce soir, te charmeront, pour que ton corps sacré retourne sans affront de la forêt qui meurt aux ténèbres divines. Je veux entrelacer alentour de ton front le tirse noir du lierre aux suprêmes glycines. Chrysarion, sur cette mer toujours déserte où nos yeux vains s'égaraient dans l'ennui des solitudes mornes, le navire, aux clameurs des conques et des cornes, fleurit avec l'aurore éclatante. Et tu vins, apportant le parfum des terres étrangères,
le reflet des soleils morts parmi tes cheveux, et pour les cœurs lassés, graves et dédaigneux, l'enchantement de quelques heures plus légères. Trop de désirs déçus d'espoirs abusés hantent notre mémoire et sanglote en elle. Nous n'avons pas tendu vers ta chair fraternelle nos lèvres dès longtemps déprises des baisers. Mais les heures passaient douces comme la sueur, en vêtements tramés de soleil et de nuit, danseuse au collier d'or qui fulgure et s'enfuit, amante triste et grave en marche vers la joie. Et vous qui regardiez des astres abolis, usage inquiet et ivre du vieux mensonge, aux faces de stupeur, d'extase et de songe, sur qui l'ombre clémente est tombée à longs plis. Puis la dernière, et ce fut toi-même incliné, à la poupe et semant des roses dans le soir, afin que la galère et le sillage noir s'illustrassent encore d'une pourpre fanée, et que la sombre mer sourit à nos yeux vains.